Dèni rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 2 tut 41 ciq kèní 51 ciq vdòng taq kèní íe. Nøng vrv̀m Yesu angpè angmèni nø Yerusalem shvlē bóy svng dìe. Ang bvt 12 nøng høq vtnøng gø ang wà bóy tóng dø cà nò nø angmaq wedø bóy svng dìv̄me. Bóy wa dv́ng bǿà rvt angmaq loá mì ke lvngà svré Yesu nø mèpvnglap Yerusalem mø la ráà we angpè níí nø mvdú mò. Ang nø rvmnvng cèrì nvng vleá mì la nò nø tiqni tvrà høq bǿà ke angrì angrvprì nvng vshákè svngrì dvhø̀ láò nìgø ang svng lám lún bǿà rvt angní nø Yerusalem svng bvt vtv́ng nø laá mà. Vshø̀m ni mèpvng wa núngø̀m tìngnu vdōngø ang nø shvngøtshúrì dvhø̀ rùng nø angmaq kàgø tá mànò nø angmaq svng røt gv̀ røt mànò nø vl da we angníí lá lún bǿà. Ang kà táò rì shvngbe nø ang cìt nøt rv́l nøt vl we nvng angí vtà ngò rì svng dàe. Ang svng yv̀ng bǿà kvt angní vtiqá mì. Wekvt angmèí ang svng vcèá pàwálv́m ngàní svng yadø dvshá èwàshàe ma. Nvpèó ngàní nø nà rvt nø nøt dvshàshì sórí nà svng lá vtshà v̄lòe. Angí angní svng pàwálv́m ngà svng èláshàe, ngà nø vpè chø̀m taq v́l rà we svng nàníí mèsháshò ma v̄lòe. Iwe angí v̄lò kà svng angníí mvcē ngò. Wekvt ang nø angní nvng tiqdø yøtshì nø Nazaret mvrìng svng loá mì. Ang nø angníí upò we lv̀ngpv̀ng kà tà nø v̄le. Angmèí mv̀ng nø ang nøt vdòngø kà yadv́ngte shvngbe mvzø̀ngòe. Yesu nø cìt nøt rv́l nøt tǿngmv̀nshì nø ang góng gø té lú ngì taq sórí vsvng mv́rdv̀ngø gø zø̀a lún we luq mv̀nshì lú ngì. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø long laq tuq daq.